Alps 1, red hood ug orange hood. Nay duha ka anak, red hood ug orange hood gyapon. Yung nangitlog na pud upagan ni kanaog, nangitlog na pud og upat ka buok. Tanawon na to sa Picas breeder di kung naka sa Picas breeder, tanawon na to kung namusa na pa. Posa na to kadiyot. Picas breeder, orange hood cock o red hood nga hen ato sa orange hood cock o red hood nga hen, tanaw na to. Uy, very good, nanay duha. Bag-o pa dyan nakapusa og duha. Wow, very good. Nice one, nice one. Low mute lang ta. Alps 1. Napay, Picas breeder. Orange hood ug red hood. Orange hood ug red hood. Bungkagon po ko ni. Red hood, orange hood kuni pohon.